Evimiz bu cadde üzerindeydi. Pushkin Caddesi'nde, Pushkin Caddesi'ndeyiz şu anda. Evimizin tam önünde Pushkin'in heykeli var. Arkada görmüş olduğunuz evde de biz kaldık. Bu şekilde kiralık evler çok daha uyguna geliyor. Otellerden daha uyguna geliyor. O yüzden bu şekilde evler bulmanızı öneririz. Картинэхэр зауэм теухуауэра. Иджы майм и ебгъуанэ махуэм зауэ щиуха махуэр дгъэлъэпӏа. А махуэм теухуау мы пэшитӏым щӏэт картинэхэр фӏэтлъхьауэ цӏыхум едгъэлъагъура. Мыбы мы картинэхэр зыщӏар и нэхъыбэр художникхэр зауэм хэта. Мис мыдэ мы Сундуковыр илъэс пщыкӏубл хъуу зауэм кӏуэщ абымикӏи, зауэ псор хэтрикӏи къыхэкӏыжа псоу. Модэ картинэ куэд итхау фӏэддзаура. Мыхэр псори зауэм теухуауэ. Зауэр етӏуанэрей дуней зауэра сигугъэмкӏэ. Мыбы хэт картинэхэр и нэхъыбэу а зауэм хэта художникхьэра зыщӏа. Мыхэр дунейм тетыжкъым и нэхъыбэр уже. Къэбэрдейм щыпсэухэр, абы нэгъуэщӏ къалэхэм. Нтӏэ, Къэбэрдейм щыпсэу ди художникхьэра. Зауэм хэтауэ ахэр картинэхэр ящӏауэра. Мис мыр зэращӏар уголь, дауэ дызэжысӏэнур? Мум. Уголь. Мафӏэ зэращӏ фӏыцӏэ сыт зиӏысыр? Мафӏэм хьэкум иралъхьэ фӏыцӏэ. Tamam, kömür. Ауэдэкӏэ ящӏауэра мыр? Мыр къэрэндащ зыгуэркӏэ ящӏакъым ар. Это Руслан. Я не нужна? Нет, нет. Они все равно по-русски не понимают. Türkçe kömür o. Ара. Шахтэм кърах. Нафэ. Нтӏэ, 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 нтӏэ. кърах. Нтӏэ, нтӏэ. Ар адыгэбзэкӏэ сщыгъупщэжа. Bu resim kömürden yapılmış. Я нужна, Валя? Честно. Что это такое? Bunlar hiç kömür değil. Вроде нормально, да. Может, я чего-то не заметила, но вроде нормально. Хорошо. В распечатанном еще посмотрю я, хорошо, Валь? Вот я как раз распечатанную хочу отнести. Хорошо, хорошо. Нтӏэ, мыр гугъу ӏей абыкӏэ пщӏыну. Егъэлеяуэ гугъущ. Моду мащӏэ лажьэр. Нтӏэ. Мыбы моду. Деталхэр. Нтӏэ, мыбы моду картинэ зыкъом иӏэ, мис мы щыр зауэм нэхъ хуэкӏуауэ щытт абымикӏи мырхьэр къэтлъхьаура. Араӏэ жысӏэр, мы художникхэр я нэхъыбэр, и нэхъыбэӏым, псэу мащӏэ мыбы яхэтыжым. Мыхэр художник нэхъ нэхъ жьыхьэм ящыщ, Къэбэрдейм щыщ художник. Къэбэрдейм художник ӏэзэ куэд итщ, иджы еджау, иджы икӏи цӏэрыӏуэу. Мыр зауэм хэтау, мыдэ мы цӏыхухъур езыр, зауэм хэтау Герой Советского Союза, летчик. Нэмыц самолет куэди къриудыхау, апхуэдэ летчикщ. Къэрал псом цӏэрыӏуэ летчикщ. Мыр, нтӏэ, мы абы и сурэт ящӏаура. Зыщӏар Хьэжу Русланщ, ари дунейм ехыжа уже, ари зауэм хэтау. Мыдэ мы мис мыхьэр. Мис модэ мо сурэтхьэ зыщӏа Сундуковыр езы зауэ дыдэм щыӏэу, а зауэм щыхэтым щысурэ итхахьура мис мыхьэр. А щыхэт дыдэ зэманым. Мыбы и нэхъыбэхэр цӏыхубз гуэрым а зауэм щыхэтам щыгъуэ ищӏщ абымикӏи мы сурэтхэр. Цӏыхубз гуэрым ӏэрыхьа хъуат абымикӏи зауэ иухыжщ, мы тхьэмыщкӏэ езыри дунейм ехыжри, а цӏыхубзыр а Сундуков, а художникым и щхьэгъусэр къигъуэтырикӏи, а и щхьэгъусэр къыхуихьыжат абымикӏи музейм къыдитаура мыр. Мыхэр документ хуэдэ? Нтӏэ, документ, нтӏэ. Нтӏэ. Мыбыхэм мыхьэнэшхуэ иӏэу щытщ мы сурэтхэм, нтӏэ. Мобыхэм нэхъэ нэхъ мыхьэнэ иӏэу да зыгуэркӏэ нэхъ къызолъытэ. Абдей ущысу а къомыр пщӏыну. Накӏуэ адрей пэшым дыкӏуэн. Блокадэ зэман уже зауэ иухыжу, ау и фэхэр и фэхэр гъуабжу ящӏа мыр. Иджырикӏи зауэр имыухау, ауэ абы хуэкӏуэу. Мыр минрэ щибгъурэ плӏыщӏрэ щы гъэ зауэр нэхъ нэхъ дауэ зэрыжысӏэнур? Ику дыдэм дей, зауэм и курыкупсэм дей. Нтӏэ, мыбы тхэлъымпӏэ гуэрхэр къыхурагъэхьау шэнтым телъщ, Алыхьым ещӏэ мы цӏыхубзым а тхэлъымпӏэхэм итыр. Е псо, е мыпсо. Кӏэщӏ иӏэу егупсысауэ щытура. Апщыгъуэм шхыныр мащӏэт, шхыныр мащӏэ ӏейуэ стӏолым телъу. Мыр моду псым хэт зауэр кхъухьыр икӏи моду къагъэуауэ, къыдрихьеяуэ ауэдэу хэтура. Мы зыгуэркӏэ Айвазовский и сурэтхэм ещхьщ псыр. Мыр Кишокъуэ Алимщ, мыр ди цӏэрыӏуэу тхакӏуэ Кишоков. Мо дей щыӏэ уэрамыр мыбы и цӏэкӏэ щытщ. Мыр къэрал псом цӏэрыӏуэу тхакӏуэщ. Мыр зауэм хэта, ара мы нэхъыбэу щӏащӏар. Мыр икӏи зауэм хэта, мыр Крымшамхалов жыӏэу скульпторщ. Скульптор. И ӏэмкӏэ Гипс сытхэм, жыг сытхэм къащӏыкӏыурэ ещӏ. Мыри зауэм хэтау абы и сурэт ящӏауэ. Мыр зи сурэтыр Кыщ Мухьэдин. Кыщ Мухьэдин нэхъ фцӏыху хъунщ фэ. Мыр къэрал дуней псом щяцӏыхуу ауэдэ художникщ. Кишев Мухьэдин. Мыр Испанием щыпсэу, и щхьэгъусэр англичанку. Кишев Мухьэдин. Ар цӏэрыӏуэ Кыш Мухьэдин. Кыш, Дэнди Майкл. Хьэуэ, мы къэбэрдей, къэбэрдей адыгэ. Адыгэ художникщ. Мыр Испанием щопсэу. Иджы щопсэу. Нтӏэ, иджысту щопсэу. Ауэ мыр япэ иджыри мэпсэу, нтӏэ. Мыр и япэ, нтӏэ, мыр минрэ щибгъурэ блыщӏ гъэм ищӏа сурэтщ. Мыри сурэт дахэщ. И щӏыгум тетыр нэгъуэщӏ зы сурэт хуэдэ зыгуэрхэмэ? Нтӏэ, нтӏэ. Мыр мы щӏыпӏэр ягъэсау, зауэр блэкӏау, закъуэр къэнауэ ауэдэу игъэлъагъуэра? Кхъэ. Нтӏэ. Кхъэ, кхъэ къысщыхъура сэ мыр? Мыри гууз сурэтщ, лӏыжьымрэ фызыжьымрэ зауэ зэманым и къуэм зыгуэрым пэплъу, ауэдэу нэщхъейуэ щытура. Мыр ди щӏыпӏэм, ди бгыхэм щыӏэу зауэлӏхэр бгымкӏэ кӏуэцӏрыкӏыура. Нтӏэ, къуршымкӏэ, нтӏэ. Мыри ара. Мыр солдату, советскэ армием и солдату, мыр ди ди цӏыхухъу, ди лӏыхъужьу бгымкӏэ кӏуэцӏришура. Нэхъ тыншу. Гъуэгу ещӏэрикӏи. Мыр хэт? Мыр адыгэлӏура. Вэрокъуэхэ Мурадин сэ. Ӏуащхьэмахуэ дыкӏуэну гъуэгум сын, сынит. Мы пэшыр Урыс-Кавказ зауэм щиухуа, щиуха махуэм теухуауэ мы пэшым ауэдэу фӏэдзаура мы сурэтхэр. Мыр Михаил Юрьевич Лермонтов, мыр нтӏэ дуней псом цӏэрыӏуэу тхакӏуэ. Ар мы тхакӏуэр а зауэ щекӏуэкӏ зэман дыдэм мыбы щыӏа, мыбы щыӏэурэ тха, поэмэхьэ итха, рассказхьэ итха зыбжанэ. Пэжуи куэдӏи итхауэ хэтщ Лермонтов. Мыр сурэтхэр Измаил Бей жыхуиӏэ поэмэм теухуауэ тхылъым иралъхьэн сурэтхэр ищӏаура. Езыр ищӏа мы сурэтхэр? Хьэуэ. Паштов Герман, дэ ди Къэбэрдейм ди художник, цӏэрыӏуэ художник, абы ищӏаура, мыбы и поэмэм теухуауэ. Пащтовыр адыгэбзэкӏэ уеджэмэ, Пашт ара? Пашт, Пашт Герман. Пашт. Пашт Герман. Ӏейуэ цӏэрыӏуэу, мыдэ мы графикэмкӏэ ӏейуэ хуэӏэзэу ауэдэ художникщ мыр. Нтӏэ, лъэщщ. Нтӏэ. Мыбы хэт сурэтхэр урыс художникхэр а зэманым мыбы къагъакӏуэурэ тхэн хуейт. Ар ауэдэу къапэщылът абы. А щекӏуэкӏ дыдэм къакӏуэурэ ятхаура. Мис мыдэ мы сурэтхэр. Мы скульптурэри скульптор Лансарэ жыхуиӏэм мыбы къакӏуэщ абымикӏи минрэ щийрэ блыщӏрэ щы гъэм. ищӏаура. Мыр ӏейуэ цӏэрыӏуэ ӏейуэ скульптор. Мыр бронзэ. Мыр ди нетӏэ къыщӏыхьа цӏыхухъум, нетӏэ кабинетым дыщӏэсым къыщӏыхьа цӏыхухъум ищӏа Алёхин жыӏэу мы сурэтыр зыщӏа мы Алёхиныр Урысейм художник псоми яцӏыхуу ауэдэу щытщ. Мы сурэтхэр Русский музейм къыдитыжауэ щыта, Санкт-Петербург дэт Русский музейм. Мыр езырамэ? Хьэуэ, хьэуэ. Хьэуэ, нтӏэ, мыр мыбы щыщ лӏыхъужь ищӏаурат. А езыр Кавказ лъэпкъым ящыщ? Хьэуэ, щыщкъым, ауэ урыс художникура. Мы къэрал псом яцӏыху, мыбы и тхыдэхэр, ищӏахэр цӏэрыӏуэу, лъапӏэ ӏейуэ ауэдэу щытщ. Нтӏэ, мыр псоми яцӏыху картинэщ. Мыр Рубо и картинэ, мыр минрэ щийрэ ищӏрэ плӏы гъэм ищӏа. Мыбы къакӏуэрикӏи мыбы щищӏаура, мыбы щыӏэу. ӏэпэпшынэхэр. Нтӏэ, нтӏэ. Илъэс. Мис мыбдеж тет. Нтӏэ. Илъэсыр и цӏэри. Нтӏэ, нтӏэ. Мыр ди музейм, ди фондым дэ ди картинэхэра. Мыхэр а зэманым ящӏа пэж дыдэ сурэтхэра, Ара, хьэмэ ара иужькӏэ дыдэ. етау? Хьэуэ, мис мы гъэращ ящӏа. Мыр? Нтӏэ, минрэ щийрэ ищӏрэ плӏы гъэм. Ищӏрэ плӏырэ. Нтӏэ. 1884 yapımıymış bu resim. Нтӏэ, мыр ди музейм, ди фондым и картинэхэра, мыбы щӏэлъхэр. Bir de fotoğrafını çekelim. Мыри мыдэ мы зыщӏарикӏи, мыдэ мы Лагорио жыхуиӏэрикӏи, мыхэр мы къэрал псом ящӏу, мо Москва, Санкт-Петербург щыӏэ музейхэм мыбы я лэжьыгъэхэр щӏэлъу щытщ. Модэ куэд диӏэкъым дэ. Ауэ къытӏэрыхьа хъуащ аддэ революцие зэманым. Мыхэр сыт щыгъуи мыбдеж щыӏэр, Нтӏэ, хьэмэ нтӏэ. ебгъэхьыжынур? Хьэуэ, хьэуэ, мыр дэ дыдейу, дэ а революцие зэманым къытӏэрыхьауэ щытаура, минрэ щибгъурэ тӏощӏрэ зы гъэм абы щыгъуэм къитщ абымикӏи къытӏэрыхьаура. Мыр минрэ щийрэ блыщӏрэ щы гъэм ящӏа. 1873 tarihinde yapılmış bu resimde. Нтӏэ. Мыр мы ди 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 щӏыпӏэхэра, мыбдеж шым тесу лӏыхъужьхэр псым зэпрыкӏ. Нтӏэ. Къылышбий хьэблэу пӏэрэ? Си къуажэ. Мыхэр Нтӏэ, мыхэр дэлъажэ. нтӏэ, мыхьэм мыхьэм деплъакъым. Мыхэр Пасэрей, хьэмэ иужькӏэ Пасэрей, хьэуэ, хьэуэ, пасэрей. Мыр минрэ щийрэ тӏэкӏу щӏигъуу. 18 Ауэдэ, нтӏэ, ауэдэ зэманхьэщ мыр. Псори. Псорикӏи, нтӏэ. 1800'lü yıllarda yapılmış giyim eşyalarını görüyorsunuz şu anda. Мыхэр тӏэкӏу щӏэрыпс хуэдэ щытщ, ауэ Хьэуэ, хьэуэ. апхуэдэ къинагъ Нтӏэ. бгырыпххэр. Бгырыпххэрикӏи ар пасэрей дыдэура. Мыхэр зы. Хэт ищӏа яцӏар тету пӏэрэ? Хьэуэ, уже Фӏыщӏэ къащӏэжа, къэнауэ, нтӏэ, нтӏэ. къэнаура уже. Ӏэзагъэ иу зыгуэрмэ жызауэ. Нтӏэ. Мо бостейри мыбы теубгъуарикӏи, ауэ мыбы нэхъ жьыр мыдэ мы бгырыпхымрэ, мис мыдэ мыбы и щӏагъым щӏэлъымрэ. Мыхэр, ара? Нтӏэ. Минрэ щий Нтӏэ, нтӏэ, илъэсым нтӏэ. къэнау си Нтӏэ. гъуэгущ. Kemer ve göğüs süslemeleri 1800 yıllardan kalmış olduğunu belirtmekte. Рит, стань выше в профиль. Вот так. Elbise ve diğer üzerindeki eşya da yine tarihi geçmişi olan eşya. Fakat tarihi onun diğerleri kadar eski değilmiş. Адыгэ дыдэу шашкэ жыхуиӏэра. Шашкэр адыгэхэм нэхъ къагъэсэбэпу щыта а зэманым. Мыр Дагъыстэным щащӏаура мы шашкэр, мы саблэр. Ауэ щащӏа зэманыр икӏи сытыр икӏи къытӏэрыхьаӏым. Ауэ мо модрей музей, национальнэ музейм и нэхъыщхьэ Феликс зэрыжиӏэмкӏэ, къызэрыдгурыӏуамкӏэ, адыгэ дыдэу саблэр мыбы тетхэмкӏэ къыгурыӏуауэрэ ар. Нтӏэ, нтӏэ, нтӏэ. Ауэ Дагъыстэным щащӏащ, жи Феликс. Мыбы щащӏу щытаӏым, жи, а зэманым уэдэ. О, мыхэр адыгэ дамыгъэ ара? Дамыгъэхьэ, нтӏэ, ауэ мыр иджы ящӏауэра? Мыр Александр Пазов жыӏэу Паз, нтӏэ, мыр ӏейуэ цӏэрыӏуэу муэдэ дауэ зэрыжысӏэнум сыт мыхьэр зиӏысыр? Предмет. Ну, муэдэхьэ ищӏу псоми яцӏыхуу цӏэрыӏуэу ауэдэу щытщ. Нтӏэ. Мыхэр пасэрей. Нтӏэ, мамыр минрэ щибгъурэ уже. 1900'lü yılların başından kalma bu eşyalar. Бгырыпхри, мы къамэри, мы мыхэр сщӏэӏым зэрыжысӏэнур. Хьэзыри. Хьэзыр. Хьэзыр, нтӏэ. Мыхэр минрэ щибгъурэ тӏэкӏу щӏигъуа зэманщ. Мыр Налшык бэзэру щытащ. Аддэ а зэманым щыгъуэ бэзэру щытара? Yapar. Нтӏэ. Минрэ щибгъурэ, ауэ илъэсхэр дапщ- Мыр дапщ- тетӏымэ зэманым сыт тетым зэманым бэрэ. иджы, нтӏэ тетӏымэ. Я фащэр тӏэкӏу мыхэр инджылыз хуэдэ, урыс хуэдэ япхъуа. Ар абдей тӏысщ абымикӏи ищӏаурат мыбы щыщыӏэ зэманым. Мыри ара зыщӏар. Мыр минрэ щибгъурэ пщыкӏутӏ гъэм ищӏащ абымикӏи, мыри ауэдэу къысщохъу абы щыгъуэм ищӏауэ. Мыбы нэхърэ нэхъ кӏасэу къэкӏуа мы художникхэм яхэтӏымэ. Мы нэхъ кӏасэ дыдэу къэкӏуауэ щыта. Аращи, мыр минрэ щибгъурэ пщыкӏутӏ гъэм щищӏам, мыри ауэдэу къысщыхъура, зэманыра А хъун. зэманыра, Нтӏэ. Илъэс илъэситӏ Алыхьым ещӏэ и зэхуаку хъун. Yukarıdaki görmüş olduğunuz resim 1912 yılında yapılmış. Alttaki resminde net bir tarihi yok ama aynı yıllarda yapıldığı tahmin ediliyormuş. Мис мыр нэхъ жьы дыдэхэм щыщщ. Мыр езыр мы зыщӏар минрэ щийрэ блыщӏрэ и гъэм дунейм ехыжащи, абы и нэхъапэ къакӏуэу, нэхъапэ дыдэу нтӏэ щыӏахэм щыщыра мы художникым Филипповщ и унэцӏэр. Bu salondaki en eski resim olduğu bildirildi bu. 1840'lı yıllar tahmin ediliyor yapım tarihi olarak. Resmin ressam 1830-1878 yıllar arasında yaşamış. Zannedersem 1840-45 yıllarında yapılmış bir resim olması da gerek. Мыр тӏэкӏу нэхъ кӏасэу, мыр минрэ щибгъумрэ тӏэкӏу щӏигъуауэ, ауэдэщ. Ауэ мыр зыщӏар тщӏэӏымэ, тетӏым езым икӏи. Ressamı belli olmayan bir resim görüyoruz burada. 1900'lü yılların başlarında yapılmış olduğu bildirilmekte. Мыр Байков жиӏэрикӏи, мырикӏи нэхъ пасэу къэкӏуахэм ящыщщ. Мыр щащӏар минрэ щийрэ тхущӏрэ и гъэм. Мыр нэхъ пасэ дыдэу ящӏахэм щыщ. Мы иджырикӏи Кавказ-Урыс зауэ екӏуэкӏыу иджырикӏи зэрыхъумкӏэ. Зауэм щыгъуэ. Нтӏэ, иджырикӏи илъэсих иӏэт иухыным зауэр. Байковыр мыр урыс. Мыр зыщӏа, нтӏэ, мыр зыщӏа художникыра урысщ, нтӏэ. Мыр мыхьэр псым зэпрыкӏыу къигъэлъэгъуауэра ауэдэу. Savaş zamanında yapılmış bir resmi görüyoruz şu anda. Ressamı Baykov, kendisi Rus kökenli bir ressammış. Yapım tarihi de 1858 olarak görülüyor. Savaşın bitiminden önce yapılmış olan bir resim. Görmüş olduğunuz gibi aslında savaş zamanında bir insanların yer değiştirmesini özetliyor gibi bir izlenime sahip oluyoruz. Уэ дахэ, дыкъэбгъэцӏыхумэ ди гуапэу араси, уи цӏэр, уи унагъуэцӏэр, дэнэ ущыщмэ, жыпӏэмэ ди гуапэс. Сэ Налшык сыщыщщ, Си цӏэр Ритэщ, Ащхъуэтхьэ срапхъущ, мы музейм сриунафэщӏуращ. Музейм и цӏэр жыпӏэфмэ? Музей изобразительных искусств имени Ткаченко. Си гуапэ хъуащ. Ди уафэр къабзэщ, ди щӏылъэр щхъуантӏэщ, берычэт щӏыпӏэми уей. Хабзэр дахащэщ, цӏыхухэр гумащӏэщ, мэгъагъэр си Къэбэрдей. Адыгэ цӏыхухэр фыкъыщӏэдэӏут, Къэбэрдей щӏылъэр дагъэтхъэӏэт. Зи щӏыхьыр лъапӏэу ди нэхъыжьыфӏхэм унафэ ящӏхэри уей. Ядэтӏыгъынрэ Мытэмэмымкӏи. Абыхэм нэхърэ нэхъ ӏейӏым фӏэкӏ. А узэхэзыхынхэм нэхърэ нэхъ мытэмэму жыпӏэну умыгузавэ. Тӏэкӏу ипэ ди шыпхъур дыкъэдгъэцӏыхуа хъуащ, ауэ абы зэгъусэу лажьэу шыпхъу дейси. Кхъа, дыкъэбгъэцӏыхумэ ди гуапэщ. Ди гум нэхъ Си цӏэр къэнэн. Файсэщ, Дзасэжьхэ срапхъущ. Иджыри жаӏэт макъым сщӏащ. Си цӏэр Файсэщ, Дзасэжьхэ срапхъущ. Ӏейуэ сурэттех лъэщ. Тӏэм-тӏэм-тӏэм. Соцӏыху. Сурэтымкӏэ ӏэзэу зэхэтхащ. Тепхынущ интернетым илъхьа сурэтхэмрэ пэж жытӏэнщ, мыхъум мыпэж жытӏэнщ. Феплъ, феплъ. Адыгэхэр ӏейуэ укӏытэхыу щытщ абымищи, и щхьэ щымытхъужыфуращ. Амыхъуамэ, сурэттех лъэщ ӏи. А, Нтӏэ? езым хуэдэ сурэт техмэ, и теха сурэтхэр дахэ хъунщ. Пэж дыдэ, Левен, пэж дыдэ. Сэ узгъэлъагъунщ дэн и сурэт дахэхэр. Айт, дызэрыгуапэ хъуащ.